Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Uk, diwer kemana Uk? Tumben banget belum kelihatan bibirnya dari tadi. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Wah, kakak. Yah, dialah, bocah gue sliding lu. Lagian lu nanya duer sama gua. Emang gua buah-buahnya apa? Ya kali, lu kan suka sama duer, Uk. Ih, emang gua cowok murahan apa? Lu kok sekarang gak asik banget, Ing? Gak bisa diajak bercanda, gak humoris banget lu, Ing. Kau, gue lagi banyak pikiran ini, makanya lagi kagak enak bercanda. Pikiran apaan sih, kawanku? Lah udah 2 jam ini, belum depo gua. Ya udah, nungguin tukang dagang, Ing. Ntar kita kasih bisik-bisikan setan toing buat depo. Wah, kakak. Udah kagak ada yang dagang, Uk, di sini, pada bangkrut semua. Zeus, bala-bala. Inces, bala-bala. Zeus bala, Inces bala, semua bala. Maaf bang, kagak ada recehan bang. Cepen juga boleh bang, ntar saya kembaliin. Duit gue ketinggalan bang di rumah. Ya udah, ambil dulu, saya tungguin sampai besok. Buset dah, ngamen nggak pak, maksa banget lu bang. Saya nggak maksa bang, tapi memaksa. Sama aja itu. Beda dong, maksa dan memaksa. Udah sono pergi lu, gue kagak punya duit. Bilang aja nggak punya duit, pakai segala alasan lagi. Dasar anak muda gabung. Nyesel gue ngeluarin suara emas gue. Taunya nggak dibayar. Parah banget, Ing, lu dikata anak muda gabung. Padahal kan lu anak muda melarat ya. Wah, kakak. Lu menghina gua, Uk. Gua kepret, rungkad lu. Kagak make lu kepret juga, udah rungkad mulu gua. Kamu depo berapa? Kocap. Saya depo berapa? Kocap. Buset dah, balik lagi banci kaleng. Gua bagal make kauk lu. Maaf, salah sasaran. Saya pikir orang kaya, ternyata orang susah. Menghina kauk lagi lu. Kok gua, Ing? Dia kan menghina lu. Gue punya ide, Uk. Bagaimana kalau kita ngamen? Daripada kita melongo kagak depo-depo. Lumayan kan kalau dapat duit kita buat depis. Boleh juga ide lu, Ing. Tapi gua nggak bisa main gitar, Ing. Tenang aja, Uk. Ntar gue yang main gitar, lu yang nyanyi. Sebenarnya dari dulu, Ing, cita-cita gua jadi penyanyi terkenal kayak Ariel Noah. Tapi nggak pernah kesampaian. Soalnya badan gua pendek. Mungkin ini kesempatan gua buat membangkitkan bakat yang udah lama terkubur, Ing. Ya ilah, Uk, Uk. Kentut lu aja fals, Uk. Apalagi nyanyi. Ngamen mah kagak pakai suara bagus, Uk. Yang penting muka lu mendukung. Emang muka gua ngapa, Ing? Muka lu kan muka-muka orang miskin, Uk. Suwe banget dah lu, Ing. Gua dikata muka miskin. Kagak tahu kali ono toko emas apa yang punya. Punya lu? Punya orang Cina, Ing. Wah, kakak. Kagak mau modar apa lu? Ayo dah, kita ngamen, keburu malam ntar. Berang-berang makan permen. Ayo ngamen. Uk, pokoknya keluarin suara emas lu, Uk, biar yang denger pada ngasih duit banyak. Tenang aja, Ing. Gue udah siapin suara terbaik gue. Pokoknya lu jangan galau ya, Ing. Kalau denger suara gue, yang ada pecah kuping gue, Uk. No, ada orang pacaran loh. Ayo kita nyanyiin. Berang-berang bawa kancut, berancut. Permisi bang, daripada saya nyolong, saya nipu, saya korupsi, mendingan saya ngamen di sini. Maaf bang, kagak ada recehan. Lah, saya belum nyanyi bang. Emang abang mau dengar suara terbaik saya? Udah tahu gua, pasti suara lu nggak enak. Dari ngomongnya aja udah nggak enak lu, serak-serak banjir. Buset dah, Ing, menghina kita dia, Ing. Bang, jangan menghina begitu dong. Teman saya suaranya enak banget bang. Dia pernah menjuarai lomba makan kerupuk tingkat internasional bang. Udah sono pergi, mengganggu kemesraan gua aja lu. Suara lu bisa merusak hubungan gua ntar. Buset, dikira suara gua suara selingkuhan kali, bisa merusak hubungan. Bilang aja nggak punya duit lo bang. Neng, lu mau aja pacaran sama cowok kayak Reneng? Rambut mangkok, lu dengerin ya. Zaman sekarang mah pacaran gak usah pakai duit. Yang penting nafsu, ya nggak, Neng? Iya bang, yang penting nafsu duluan dong. Buset ya, ketahuan ini bocah Uk. Diproduksinya tahun 2010, yang kalau pacaran makin nafsu doang. Ujung-ujung ada unting duluan dia. Bilang aja lu sirik bang, kagak punya cewek ya. Dasar jomblo kadaluarsa. Udah yo Ing, emosi gua lama-lama kalau di sini. Udah yo Ing, kita pindah. Permisi Bu, daripada saya nyolong, saya main judi, mendingan saya ngamen di sini. Udah langsung nyanyi Uk, sebelum diusir. Ayo Ing, dari kunci C terus bok. C bok dong. Buak kakak, dari kunci E Ing. Oke Uk. Namaku Kauk, rumah nggak punya, mobil nggak punya, harta nggak punya. Orang memanggilku anak siluman, tukang suntik dana, suntik dong suntik Kauk. Uk, udah Uk, nangis anaknya Uk, denger suara lu. Apa dia terharu dengar suara emas gua ya Ing, sampai nangis-nangis. Gua ngeri kesambet doang Uk, tuh bocah. Alhamdulillah, akhirnya nangis juga anak saya. Terima kasih ya bang, udah bikin anak saya nangis. Nih, sebagai imbalannya saya kasih 500.000 buat abang. Lah, maksudnya apa gimana bu? Iya bang, udah sebulan anak saya nggak nangis-nangis. Saya takut anak saya kesambet setan prosodan bang. Pas dengerin abang nyanyi, dia nangis. Terima kasih ya bang, udah bikin anak saya nangis. Baru ini gue denger ibu-ibu anak nangis girang banget. Kalau ibunya mau nangis juga apa kagak? Kalau mau nangis, nih teman saya suruh nyanyi lagi ntar. Ih, abang bisa aja. Kalau boleh jujur nih ya bang, sebenarnya saya mau muntah tadi denger abang nyanyi. Jangankan ibu, saya aja yang tiap hari dengerin suara dia, rasanya pengen ke rumah sakit. Au Ing, lemes banget tuh mulut. Ya udah bu, kita permisi dulu ya. Terima kasih ya bu. Ayo kita berhitung. Let's go brother. Akhirnya bisa dapat duit juga kita Uk, dengan hasil keringat kita sendiri. Itu berkat suara mas antam gua Ing. Buah kakak. Tapi kira-kira itu duit halal apa haram Ing? Ini halal Uk, tapi kalau kita dia pun jadi haram Uk. Yang halal bisa jadi haram ya Ing, kalau buat judi. Kan ada pepatah Thailand mengatakan Uk, lak hop hap, ming yak hop hap. Apaan artinya Ing? Judi bisa mengharamkan yang halal Uk, paham dah lu? Kagak Ing. Yah dah lah, susah dah kalau ngomong sama bang etikus. Udah yuk kita makan dulu, udah lapar gua. Sama Ing, cacing-cacing di perut gua juga udah pada demo ini, belum dikasih makan. Ayo dah Kemon. Pak, minta sumbangannya pak. Saya belum makan pak. Anak saya lagi sakit pak. Butuh biaya berobat pak. Gimana ini Ing? Malahan kasihan banget Ing anaknya. Jadi ingat masa kecil gua Ing. Iya Uk, sama gue juga inget masa kecil gue dulu. Maaf pak, emang anaknya sakit apaan ya? Sakit gizi buruk pak. Udah 3 hari, 3 minggu belum makan pak. Buset dah, pemerintah pada kemana sih ya? Ada orang kelaparan begini kagak diperhatiin sekali. Lagi pada tidur kali Ing. Ini kan waktunya tidur siang. Emang butuh duit berapa pak buat ke rumah sakit? 500.000 aja pak, buat berobat sama makan. Yah, bagaimana nih Uk? Pas banget lagi, duit kita 500.000. Udah Ing, kasih aja, kesian Ing. Coba kalau kita di posisi bapak itu, pasti sedih Ing. Terus ntar buat kita makan bagaimana Uk? Kita mah gampang Ing, kita kan masih jiwa-jiwa muda, masih sehat, masih gampang cari duit. Rezeki mah nggak ketukar Ing. Yang penting anaknya bisa sembuh. Mungkin ini rezekinya bapak ini Ing. Bener juga lu Uk. Ya udah nih pak, kita ada duit buat berobat sama makan bapak, ambil aja pak. Yang bener dek, ntar adek makan gimana? Udah kita mah gampang, ntar kita nyari lagi. Makasih adek, semoga kebaikan adek dibalas sama Tuhan. Ya udah saya mau ke rumah sakit dulu ya dek. Iya pak, hati-hati pak. Ayo dok. Kemana Ing? Lah kita ngamen lagi nyari duit. Tapi gua udah lemes Ing, belum makan. Ya udah yuk kita pulang dulu dah, makan di rumah lu. Nggak ada lauk Ing di rumah gua, adanya garam doang. Ya udah garam juga, yang penting ada nasinya Uk. Tapi gendong gua ya Ing, gua udah lemes banget ini. Yah dialah, ya udah. Yah, adalah. Sama aja gue gendong anak monyet ini.